finangalo ia ʻo e ʻOtua ke fai mei ai ʻetau malanga ʻi he ʻaho ko eni. Toʻo ia mei he tohi Sēnesi, ʻa e ʻuluaki lēsoni pē ko ia naʻe lau. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea naʻe vakai ʻe he fefine ko e ʻakau ia ʻoku lelei ki he kai, pea matamatalelei ki he mata, kaeʻumaʻā ko e ʻakau ke fai ki ai ha velevele ko ʻene fakapotoʻi. Pea ne hanga ʻo toli hono fua ʻo kai, pea ʻange foki ki hono husepāniti naʻe ʻiate ia, pea kai mo ia. Kaveinga ʻetau malanga he ʻaho ni, ko e fefine. Ko e fefine. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga, pea ko hono finangalo ke fakahoko e malanga ko eni. Ko e feohi eni naʻe fokotuʻutuʻu pē ʻe he ʻOtua mei muʻa teʻeki talamou ʻa māmani. Koeʻuhi ke fakahoko ʻa e feohi pehē ni ʻi ʻOmalu, ʻi hono kakai fili, koeʻuhi ke nau fakamoʻoni ki he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku fai ʻi hotau lotolotonga ʻi he māmani ko eni. Fakatapu ki he houʻeiki, haʻa matāpule. Fakatapu ki he faifekau, kau faifekau, kae ʻumaʻā haʻa Kalisitiane. Pea ʻoku ou fakatapu ki he kau ngāue kotoa pē, kae ʻumaʻā ʻa e kau sevāniti mo e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki, ʻa ia kuo ui ange kimoutolu ke mou fakatahataha mai ki he ʻaho ni, koeʻuhi ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he toenga ngaahi fakatapua kotoa pē ʻa ia ʻoku taau ke fakatapua, kae ʻatā mo e faingamālie koeʻuhi ke fai ʻa e malanga ko eni ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻuluaki ʻa ia ʻoku ou tokanga ki ai ki he veesi tefito ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e fefine. ʻA ia ko e fefine, hangē ko ia ko e folofola ʻoku tau fanongo ki ai, naʻe ʻahiʻahiʻi ia ʻe he ngata, pe ko e tēvolo. ʻA ia ʻoku fakahingoa ko e ngata, pehē pē ko e manu olopoto taha ia ʻi he toenga fanga manu kotoa ʻo e fonua. Ka ko e tēvolo, ko Sētane, ko e tokotaha fakatauele mo feinga taki ʻe he fononga ʻoku fai ʻe he kau Kalisitiane. Pea naʻa ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e fefine, hangē ko ia ʻoku tau fanongo ki ai. Heʻene fehuʻia ia lolotonga ʻa e ʻi he ngoue ʻa e fefine mo e tangata. Pea ne pehē, moʻoni koā kuo folofola ʻe he ʻOtua kiate kimoua ke ʻoua naʻa mou kai mei he ngaahi ʻakau kehekehe ʻo e loto ngoue? Pea tali ʻe he fefine, ʻoku ngofua pē ʻema kai mei he ngaahi ʻakau kehekehe ʻo e loto ngoue, ka ko e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi, kuo pehē ʻe he ʻOtua ke ʻoua te ma kai mei ai. ʻAho ko ē te ma kai ai mei ai, ko e moʻoni te ma mate. Pea talaange leva ʻe he tēvolo, heʻikai te mo mate. Fakaʻikaiʻi ʻe he tēvolo, ʻosi fakahā ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho te mo kai ai, ko e moʻoni te mo mate. Hanga ʻe he tēvolo, ko e natula maʻu pē ia ʻo e tēvolo mo e fili, ko ʻene feinga fakaʻikaiʻi, mo ʻene feinga fakafepakiʻi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa ʻa e ʻOtua. Talaange ʻe he tēvolo, ʻoku meaʻi ʻe he ʻOtua, Ko e ʻaho te mo kai ai, ko e moʻoni. Ko e ʻaho ko ē te mo kai ai ʻa e ʻakau, ʻe ʻā ai homo mata. Pea te mo hoko tatau mo e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē ʻa ia ko e veesi 5. Hū mālie ʻa e foʻi ʻahiʻahi ʻa e tēvolo. Hū feʻunga mālie mo e loto kakano ʻo e fefine. Pea talamai, pea vakai leva ʻa e fefine e fua ʻakau, ka ko e ʻakau lelei ki he kai. Hangē ko ʻetau veesi. Pea matamatalelei ki he mata. Pea ʻāsili ko ʻene velevele ke fakapotoʻi. Pea ne hanga leva ʻo tō liunga. Kae kehe, ʻoku ou tokanga ʻaupito, ʻaupito, ʻe kaungā Kalisitiane mo e kāinga. ʻOku ʻikai ke tuku ʻa e ngāue ʻa e fili ʻi ha taimi. ʻOku kei fai ʻa e ngāue ʻa e fili, heʻene feinga takihe, feinga ʻahiʻahi, pea mo e ngaahi feinga kehekehe ʻoku fai ʻe he tēvolo ki heʻetau fononga. Kae tautautefito hono hanga ʻe he tēvolo ʻo ngāueʻaki ʻa e holi ʻo e kakano. Hangē ko e lea ki ai ʻa Lōkisione vahe 2, veesi 15 mo e 16. Pehē ʻe he ʻipiseli, ke ʻoua naʻa mou ʻofa ki māmani. He ka ko ia ʻoku ʻofa ki māmani, ʻoku ʻikai mei he ʻOtua. Ka mei māmani. Pea ko e ʻofa ki māmani, ko e holi ʻo e kakano, holi ʻo e mata, ʻafungi ʻo e moʻui. ʻOku ʻikai mei he ʻOtua ia, ka mei māmani. Pea ko e meʻa ʻeni ʻi māmani, ngāueʻaki ia ʻe he tēvolo ke ne hanga ʻo toaki ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ke nau hiki mo talangataʻa ki he ʻOtua. Pea ko e tohoaki, fai ʻaki e moʻunga. Mou tokangaʻi pē ʻa e kau mahino e kau taumātaʻu, ʻoku nau filifili moʻunga. Moʻunga ko ē ʻe lava ʻekeina ʻe he ika, pe manakoa ʻe he ika. Pehē pē tēvolo. Ko e tēvolo, ko ʻene ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e moʻunga. Ka ko e hā ʻa e moʻunga, ʻa ia ʻoku liliu ʻoku keina taha mo manakoa taha ʻe he tangata, ko e holi ʻo e kakano, ko e holi ʻo e mata, ko e ʻafungi ʻo e moʻui. Ko e faʻahinga meʻa ia, ʻa ia ko e holi ʻo e kakano, ko e holi ke lāngilangi, holi ke maʻu tuʻunga, holi ke vikia. Holi ʻo e kakano, holi ʻo e mata, ko e sio maʻu, ko e sio lakanga, pea mo e sio fatongia. ʻAfungi ʻo e moʻui, ko e fuʻu angahala lahi ʻaupito ia. Fie poto, ko e fie ʻiloʻilo, ko e fie lavameʻa. ʻE kaungā Kalisitiane, pea ko e taha ia ʻo e moʻunga keina ʻaupito ʻaupito. Mou tokangaʻi, he taimi ko ē naʻe lī mai ai ki he fefine ʻa e moʻunga ko ia. Talaange ʻe he tēvolo, ʻe ʻikai te mo mate. ʻOku meaʻi ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho ko ia te mo kai ai mei he ʻakau, ʻe ʻā ai homo mata. Pea te mo hoko ʻo tatau mo e ʻOtua. Foʻi lea ko ia, te mo hoko tatau mo e ʻOtua. Tau ia ki he kakano mo e loto kakano ʻo e fefine. Ko e fie tatau mo e ʻOtua. Ko e fie ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi laumālie tatau pē ia naʻe kapusi ai ʻa Lusefā mei heʻene hoko ko e taha ʻo e kau ʻāngelo pule ʻo e langi. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ngāue tauʻatāina ʻa Lusefā, ʻoku ne toe uki ʻe ia ʻene faʻahi ʻaʻana, koeʻuhi ke fokotuʻu hano taloni mo hano lāngilangi ʻi hēvani, ke ne fakauouaʻi ʻa e ʻOtua mo Sīsū Kalaisi. Pea ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, pea kapusi ʻa Sētane ki māmani. Kapusi ʻa Sētane koeʻuhi ko ʻene fie tatau mo e ʻOtua, ko e holi ke ne aʻu he tuʻunga ʻo e ʻOtua. Tekeʻi leva ʻa Sētane. Hifo ia ki māmani. Hifo ia ki māmani ʻo uia e tangata. Fakakaukau e ʻOtua ʻe toki lava ʻe he tangata, ʻa ia naʻa ne ngāue ʻo tuku he ngoue ʻi ʻĪteni, ke fakalāngilangiʻi hono huafa. Ke fakahā ʻoku pule ʻa e ʻOtua. Ke fakahā ʻoku lāngilangiʻia ʻa e ʻOtua. Ka ko e taimi ko ē naʻe ngaohi ai ʻe he ʻOtua e tangata ʻo tuku he ngoue, toe hinga ko ia. Toe tō pē he meʻa tatau naʻe tō ai ʻa Lusefā. Ko e holi ke tatau. Kae kehe, ʻe kaungā Kalisitiane, pea ko e meʻa ko ia ʻoku tau tokanga ki ai he ʻaho ni, ʻoku tokanga ʻaupito ʻa e ʻOtua koeʻuhi ko e folofola felāveʻi mo e fefine. ʻIa Sēnesi vahe 2, veesi 30, veesi 21 ʻo fai atu ai veesi 21 ki he 23. Talamai, ko e fefine naʻe tupu mei he tangata. ʻA ia naʻe tupu mei he tangata. Pea ko e founga tupu ʻa e fefine mei he tangata, naʻe fakatō ʻe Sihova ʻa e tangata ki ha mohe maʻu. ʻI he mohe ko ia ʻa e tangata, ʻa ia ko e mohe maʻu, ko e mate. Ko e fakatātā ia ʻo Sīsū Kalaisi ʻene pekia. Ko e mate ʻa Sīsū, koeʻuhi kae moʻui mai ʻa e tangata, kae moʻui mai ʻa e tangata. ʻA ia ko e siasi. Hangē pē ko ia ʻoku tau fanongo ki ai, naʻe fakamohe ʻe he ʻOtua ʻa e tangata, ʻa ʻĀtama. Pea ʻosi ko ia, pea ne unuhi e foʻi hui vakavaka mei hono vakavaka, ʻa ia ʻo ne ngaohi mei ai ʻa e fefine. ʻA ia ko e toʻo e foʻi hui vakavaka ko ia ʻi hono vakavaka, ko e hanga ia ʻe he ʻOtua ʻo fakatātā lelei ʻa e vakavaka ʻo Sīsū ki he tao. ʻA ia ke hokaʻi ʻa e tao. Ko e ʻuhinga ia ko e teuteu ia ki he pekia ʻa Kalaisi. Pea ko e toʻo ʻa e fefine mei he tangata, naʻe tokotaha pē tangata ʻa ia naʻe hoko mai ki māmani. Ko Sīsū Kalaisi ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Tangata haohaoa, tangata māʻoniʻoni, tangata taʻemele, ko e moʻuiʻanga, ko e falalaʻanga, ko e monūʻiaʻanga ʻo e meʻa kotoa pē, tautautefito ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea talamai ʻe he vahe 3, veesi 20. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua, hanga ʻe he tangata ʻo fakahingoa hono uaifi ko ʻIvi. Ko e moʻuiʻanga. Pea pehē ʻe he folofola, koeʻuhi ko e faʻē ia ʻa tautolu kotoa. Pea fakakaukau ai ʻa e tangata, ko e tupuʻanga ʻo e tangata ko e fefine. ʻIkai. ʻOku fakapapauʻi pē ʻe he folofola, ko e tupuʻanga ʻo e fefine ko e haʻu ia mei he tangata. ʻE kaungā Kalisitiane, ko e tupuʻanga ʻo e fefine ko e haʻu ia mei he tangata. Koeʻuhi pehē ʻe he folofola ʻa 1 Kolinitō vahe 11, ʻi he veesi 3, pehē, ʻoku ou loto ke mou ʻilo, kāinga, ko e ʻulu ʻo e tangata kotoa pē ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻulu ʻo e tangata kotoa pē ko Sīsū Kalaisi. He ko e pule ʻo e tangata kotoa pē ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻulu ʻo e fefine ko e tangata. Pea ko e ʻulu ʻo Kalaisi ko e ʻOtua. Pea fakamahino ʻe he folofola, ko ia, ko e tupuʻanga ʻo e tangata, ʻo e fefine ko e tangata. Pea ko e tupuʻanga ʻo e tangata ko e ʻOtua. Pea hanga ʻe tangata ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua, hanga ʻe he fefine ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e tangata. Pea ʻi he tuʻu ko ia ʻo lolotonga ʻetau fononga, ʻoku tau tatau e tangata mo e fefine, ʻoku tau fakalāngilangiʻi kakato ʻa Sīsū. Koeʻuhi ʻoku tefito ʻetau moʻui ʻi he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he kolosi, ʻene pekia mo toetuʻu, koeʻuhi ko ʻetau angahala. Pea tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Kae kehe, ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ʻi he ui ko ia kuo fai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Hangē ko e fakalea ko ē ʻoku fai ʻe he tohi Sēnesi, vahe 12, veesi 1 ki he 4. Talamai ʻe he folofola, ko e ui ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalame. Pea pehē, hiki koe mei ho fonua, hiki koe mei ho tupuʻanga, hiki koe mei he fale ʻo hoʻo tamai, ki ha fonua te u toki fakahā kiate koe. ʻA ia, ko e fekau ke hiki mei hono fonua, hiki mei hono tupuʻanga. Hangē ko e lotu naʻa tau fanongo ki ai. Ko e hiki mei hotau nofoʻanga motuʻa. Tau hiki ki he fonua foʻou, hiki ki he kolo foʻou, hiki. ʻA ia, talamai, hiki ki ha fonua te u toki fakahā kiate koe. Pea ko e fonua ko ia, ko e fonua, ʻikai ko e fonua ia ʻoku tuʻu ʻi māmani. Ko e fonua ia haʻu mei langi. Pea ʻoku tau ʻilo fakapapau, ko e fonua haʻu mei langi, ko Sīsū Kalaisi. Hiki koe ʻo nofo ʻia Sīsū Kalaisi. Moʻui ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi. Fakalāngilangiʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Fakaongoongo kia Sīsū Kalaisi. Talangofua kia Sīsū Kalaisi. ʻA ia te tau hiki mei heʻetau fai hotau loto mo ʻetau fakakaukau ʻi māmani, ko e loto kakano. Tau fai ʻa e holi hotau loto, holi ʻo e mata, holi ʻo e kakano, ʻafungi ʻo e moʻui. Fiemaʻu ke tau hiki mei ai ʻo ʻai ʻa Sīsū Kalaisi, pea nofo maʻu ai, pea moʻui ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui fakapapau ko e lēsoni eni naʻe fai ʻaki e ui ʻo e motu, ʻi he motu ko ē naʻe fai ʻe Senituli Koloi, 1978. ʻA e lēsoni ko ē. ʻA ia, ko e lēsoni ia naʻe fai ʻaki hoku ui ke toe fai ʻa e motu. Motu naʻe fai ʻe Senituli Koloi, naʻa ne hanga ʻo fakahā. Kuo vaheʻi au ʻe he ʻEiki ke u mavahe mei he siasi ʻo tauhi ʻa e kakai, ʻa ia ʻoku nau tali ʻa Sīsū mo nau lau fakaʻaho ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Tauhi mo tataki kinautolu. Ko e ui ko ē naʻe fakahā ʻe he ʻEiki kiate au, ko e ui ke tali ʻa Sīsū. Pea ʻai ke ʻEiki ʻa Sīsū mo pule he moʻui. Pea fakamoʻoni mai pē ʻe he ʻOtua kiate au. Neongo ʻoku mou tali ʻa Sīsū, ka teʻeki ke pule ʻa Sīsū ia ʻi he moʻui ʻa e taha. Kei fai pē hono loto, kei fai pē ʻene fakakaukau ʻaʻana, kei faʻiteliha pē ia ki heʻene ngaahi meʻa kehekehe. ʻOku ʻikai ke pule ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e tali ʻa Sīsū, pule ʻa Sīsū hoʻo paʻanga? ʻIkai. Pule, ke pule pē koe ki hoʻo paʻanga. Ko e tali ʻa Sīsū, pule ʻa Sīsū ki hoʻo fānau? ʻIkai. Ke pule pē koe ki hoʻo fānau. Ko e tali ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui, ke pule ki hoʻo koloa kehekehe ʻi he fononga? ʻIkai. Ko e fakamoʻoni ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua moʻui foʻou, ko e pule ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui. Pea naʻa ku tokanga ke u ʻa e lēsoni ko eni ke haʻu ʻo fai ʻaki ʻa e faiʻaho ʻa e tangataʻeiki taʻu 80 ʻi Senē. Pea ko e ʻai ia ke u haʻu, toe talamai ʻe he ʻEiki, tatali ʻo ʻalu. Sio hifo ki he veesi 4. ʻIa, he veesi 4 ʻo Sēnesi vahe 12. Ka ko e foʻi veesi 4, pehē hono fakalea: Pea naʻe talangofua ʻa ʻĒpalame ki he tuʻutuʻuni kotoa pē naʻe fai ʻe he ʻOtua, ʻe Sihova kiate ia. Pea ne ʻalu mo ia ʻa Lote. Pea naʻe feʻunga ʻa ʻĒpalame mo hono taʻu 70 mo e taʻu ʻe 5 ʻo ʻene mavahe mei Kalana, ʻene mahuʻi mei Kalana. Pea ko ʻeku lau hifo ko ē foʻi veesi ko ia, hanga leva ʻe he ʻEiki, ka naʻa ku kole ki he ʻOtua ke ke hanga fakapapauʻi mai hoku ʻaho fāʻeleʻi toto. Koeʻuhi naʻe ʻosi talamai pē ʻe heʻeku faʻē naʻe kiʻi tohi tōmui. Pea ko e tokanga pē neongo ʻeku fononga ʻi he ʻosi ʻa e tohi taʻu, ka u talaange pē ki he ʻEiki, hanga fakapapauʻi mai taʻu toto. Pea ko e foʻi veesi ko eni, ʻa ia ʻoku lau ko e talamai, taʻu 75 ʻa ʻĒpalame, ʻene mahuʻi ko ē mei Kalana. Ka pehē mai, ko e taʻu 75. ʻA ia, ko e fai ʻa e ui ko eni kiate koe. Fiemaʻu ke ke hiki mei he moʻui tali ʻa Sīsū, pea ʻai ke ʻEiki ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui. Kae kehe, pea u fai e faiʻaho ko eni ʻo e tangataʻeiki, ka u feinga pē ke pukepuke hoku loto, ke ʻoua naʻa ku lea ʻaki. Ka u kūmuni pē hoku loto. Pea u foki mai ia mei ʻAositelēlia, foki atu ki Nuʻusila, ki ʻOkalani, ʻo fakakaukau te u maʻu atu ki ai e tangataʻeiki palesiteni. Koeʻuhi ke lea ki ai ki he ngaahi meʻa toutou lea mai ai ʻOtua kiate au, ke tokoni ki heʻene ngāue ʻoku fakatupu. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua, tapu mo e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Lifau. ʻOtua Tokaimaʻananga, ʻikai ke puli ha meʻa ʻe taha. Ha meʻa ʻe taha he fofonga. Pea naʻe toutou lea ʻOtua kiate au, ke tokoni lea kia Lifau. Koeʻuhi ke tokoni, fakatonutonu, fono ʻene ngāue. Pea u ʻalu atu ia ki ai, tau atu au ki ʻOkalani, puna ia ki Tonga. Pea u nofo pē ʻo foʻi uike ʻe taha ʻi ʻOkalani. Ko e pehē ke foki mai Lifau, koeʻuhi ko hono ʻaho fāʻeleʻi, ʻaho 21 ʻo Sune. ʻAho 18 ʻo Sune, ʻaho 21 ia ʻo Sune. Pea ko e fakakaukau ia, ʻe maʻu faingamālie, ʻeku lotu ʻe taʻu ʻo Lifau, pea u lea ai ki ai. Pea Nau nofo ai foʻi uike ʻe taha, pea toe puna ki Tonga. Puna atu ki Tonga, puna mai ʻi fau ia ki Nuʻusila. Pea tala mai he ʻEiki, te ke foki ki Nuʻusila. ʻAlu ʻo lea kia Lifau ʻi he meʻa ko ē kuo fakahā kiate koe. ʻAlu ʻo lea ki ai. Pea u toe foki mai leva ki Nuʻusila. Foki mai he Tuʻapulelulu, tau fakaefiafi mai. ʻO fakaʻekeʻeke pē ko ia ʻa Lifau ki Nuʻusila. Tala mai, pau, puka leva appointment ki ai. Talaange ʻoku ou fiemaʻu pē ke ta talanoa. Hanga leva ʻe tangataʻeiki ʻo fakatātā ai ke ʻalu ange ʻe 11 ʻaho Falaite. Pea ʻalu leva ki ai ʻaho Falaite. ʻOku ou fiefia lahi, maʻu faingamālie ke u fakahā ʻa e fekau, ko e taumuʻa ʻeku ʻalu, ko e fiemaʻu pē ʻe he ʻOtua ke u fakahā, ke u lea kia Lifau ʻi he ngaahi meʻa naʻa ne lea mai ai kiate au. Tau pē ko e ʻikai ke toe talanoa kehe. Ko ʻene ma feʻiloaki pē ma ʻo lea ē. ʻAʻau kotoa, kotoa ʻa e ngaahi meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahā kiate au ke talaange kia Lifau. Ko e tokoni ia ki heʻene ngāue. Mo e ʻamanaki lelei ʻe tali fiefia ʻe he tangataʻeiki. ʻOsi ko ē ʻeku lea, tala mai ʻe he ʻEiki kiate au, ʻoku ʻikai ke tali ʻe Lifau hoʻo lea. ʻOku fiemaʻu ko e taha, ʻikai ke ʻosi maʻa, ʻosi ʻataʻatā. Pea foki mai au ki ʻapi, ʻo ʻalu ʻo fai e faiʻaho, taʻu 80 e fineʻeiki pē ʻa ia naʻe fakaofo ke u ʻalu ʻo fai. Fai he ʻaho Tokonaki. ʻOsi ko ia pea foki ki ʻapi, pea u pehē loto pē, kapau ʻe tali ʻe Lifau ʻeku lea, ʻe malanga ia ka ne tuku mai ke u sea. Koeʻuhi ke fakahā ki he kakai ʻoku ma toe ngāue fakataha, ma toe tuʻu fakataha. ʻO hangē ko ʻema fononga mai pē. Pea fuoloa, ʻosi e taimi ia ke toe fetuʻutaki mai ai, ʻa e efiafi Tokonaki. Maʻa hake pē ko e pongipongi Sāpate, lea mai e ʻEiki kiate au, ʻikai ke tali ʻe Lifau hoʻo lea. Ko ia, te ke mālōlō, he ʻikai te ke ʻalu koe ke malanga. Te ke mālōlō pē koe ʻi ʻapi. Pea u mālōlō, ʻoku fiefia pē. Fakaongo pē au ki he meʻa ʻoku lea mai e ʻEiki. Pea u mālōlō pē au ʻi ʻapi. Pea lolotonga pē ko ē ʻeku mālōlō, kuo tala mai ʻe he ʻapi ko ē naʻa ku nofo ai, ʻoku fiemaʻu ke haʻu ke maʻu ʻemau meʻatokoni. Fai ʻemau meʻatokoni. ʻOsi ko ia, ʻoku ou toe fakakaukau, ʻoku ou toe fehuʻi ki he ʻEiki, pe ko e hā koā e meʻa ʻoku hoko ke toe tala mai pē ʻe he ʻEiki, ʻikai pē ke tali ʻe Lifau hoʻo tokoni. Kae talaʻehai ko au, ko ʻeku fakahā ʻa e lea faitonu mai ʻe he ʻOtua ke tokoni ki he ngāue ʻa Lifau. Pea ko e pehē mai ko ē ʻe he ʻOtua, ʻikai pē ke tali ʻe Lifau. Ko ia, ko e ʻaho ni te ke mavahe. Te ke mohe. ʻAi, fakaʻohovale. Naʻe ʻikai te u ʻamanaki pehē au. Naʻe ʻikai te u fakakaukau pehē. Talaʻehai ʻoku ʻi ai ha ʻita ʻi hoku loto, pea talaʻehai ʻoku ʻi ai ha faʻahinga kovi ʻe taha ʻi hoku loto. Ko ʻeku ngāue ko ia mo Lifau, poupou peseti ʻe 100. Fai hoku fatongia, talangofua peseti ʻe 100 kia Lifau. Kae fakaʻohovale kiate au, tala mai ʻe he ʻOtua, ʻIkai ke ne tā ʻeku lea. ʻIkai ke na faʻa lea pehē pē ʻi muʻa. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou fakakaukau, fakakaukau Lifau ke tukutuku ange au. Koeʻuhi ko e faʻa lea, fakahā ki ai ʻa e finangalo. Pea kuo ʻosi ʻilo Lifau. Fakapapauʻi pē kiate au ʻa e mau teu konifelenisi kuo ʻosi, pea talamai ʻe he tangataʻeiki kiate au, ʻoku ou siosio pē ke fili ha sekelitali fakakonifelenisi ke hangē ko e Siasi Uēsiliana. Pea tau ʻi faʻiteliha pē ko e sai pē. Fili pē ke tokoni kiate koe. Lolotonga ʻoku lele lelei pē ʻeku ngāue, ka tau ʻio sai ʻaupito, faʻiteliha pē ko. ʻA ia, naʻe ongoʻi ʻe he kakai kotoa pē e foʻi fili ko ia. Ko e loi foki. ʻA ia hangē tā ko e ke ʻa sekelitali fakakonifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana. Ka kuo ʻosi talange pē au sai pē ia, faʻiteliha pē koe. Fai pē. ʻIkai ke. Pea u ongoʻi pē au taimi pē ko ia, kuo lahi e ngaahi meʻa ʻoku tukutuku atu. ʻIkai ke toe fakaʻaongaʻi ia. Ngaahi fetuʻutaki ange mei Nuʻusila ni ki Tonga, ki he ngaahi meʻa ke fai. ʻIkai ke toe fetuʻutaki ange, te fetuʻutaki ia ki he kakai pē. Pea u fiefia pē au, fiefia pē au ia. ʻOku ou loto pē ke kau fakataha pē mo Lifau, poupou atu he ngāue ʻoku fai. Toki ʻoho male pē laumālie. ʻE foʻi pehē mai te ke motu. Te ke mavahe pē ʻi he ʻaho. Pea ko hoʻo mavahe, te ke mavahe ʻo tauhi ʻa e feohiʻanga ʻe ui ia ko e moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Pea u fiefia naʻa ku lotu ki he ʻEiki, ʻikai te u fie motu. He koeʻuhi naʻa ke hanga ʻo fekau au ke u tukuange ʻa e siasi naʻa ku kau ai, kau haʻu ʻo talitali ki ha lakanga ʻa ia te ke toki ʻomi kiate au. Pea u talangofua ki ai, ʻo fekau he ʻEiki ke u tukuange ʻa e siasi. Naʻa ku motu au ki muʻa uike ua, uike ua mo e konga, pea toki malangaʻi e motu ʻe Lifau, ʻe Senituli ʻi Tonga. ʻOsi hanga he ʻEiki ʻo fekau ke motu. Nofo ko ia he foʻi uike ua mo e konga ko ia, pea telefoni ange Senituli, ʻe fai ʻa e Tohi Tapu ʻe ʻApo Viliteu he pule. Pea fai e ako Tohi Tapu ko ia. Pea ko e kaveinga ako Tohi Tapu ʻa Senituli, ʻa e vahe 12 ko ia ʻa Sēnesi. ʻA e ui ʻo ʻEpalahame ke motu. Pea pehē mai leva ʻe Senituli, ko ia ʻi he ʻaho ni kāinga, kuo fekau au ʻe he ʻOtua ke motu mei he siasi ʻoku ou ʻi ai. ʻO tauhi ʻa e kakai ʻa ia ʻoku nau tali ʻa Sīsū ʻo lau fakaʻaho e folofola. Pehē mai leva ʻe he ʻEiki, ko e meʻa ena ʻoku tala atu ai ke ke motu mei he siasi. Haʻu ʻo ngāue fakataha mo Senituli. Pea ko e meʻa ia naʻa ku faingataʻaʻia lahi ʻaupito, ʻaupito au ia ke faifai ange pea toe fai ha motu. Ka ʻi he fekau ʻa e ʻOtua ke motu. Ko ia naʻa ku talangofua kakato ki he ʻOtua. ʻAho 7 māhina ʻa ia naʻe fekau ai au ke motu. Tali fiefia. He tali fiefia ʻa e motu, ʻotomētiki pē ʻa e haʻu ʻa e kakai. ʻIkai ke u hea ʻaho nou, ʻikai ke u hanga ʻo fakaloto, ʻikai ke fanongonongo ha meʻa. ʻOtomētiki pē haʻu ʻa e kakai. ʻa e poupou. ʻA ia fuoloa pē nofo ʻa e kakai ia mo ʻenau kukuta he ngaahi faingataʻa kehekehe ʻa ia ʻoku hoko he fononga ʻana. Ka nau kātaki pē tali ki he houa ko eni ʻo e mamahi. Pea ko ia kāinga, ko ʻetau motu, ko e motu ke moʻui foʻou. Pea ko e motu ke moʻui foʻou, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe kakano. Holi ʻo e kakano, ʻosi tāmateʻi ia ʻe Kalaisi. Holi ʻo e mata, ʻosi mo ia hono tutuki ʻe Kalaisi he kolosi. Mo e ʻafungi ʻo e moʻui, ʻosi kotoa ia. Ko ʻetau tuʻu ke moʻui foʻou ko Sīsū Kalaisi tokotaha. Fanga ʻamu, hangē ko e ngaahi veesi ko ia naʻe lau atu ʻanenai. Ko e moʻui foʻou ko Kalaisi. 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. Ko ia foki kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Mole ʻa e ngaahi meʻa onoʻaho. Ko fē ia ngaahi meʻa onoʻaho? Kakano. Holi mo e ʻafungi ʻo e moʻui. Mole. Mole fēfē? ʻOsi tāmateʻi ia ʻe Kalaisi he kolosi. ʻOsi tutuki fakataha ia mo Kalaisi he kolosi. Kalētia vahe 2 veesi 2. Pehē ʻe he ʻaposetolo, ʻosi tutuki au fakataha mo Kalaisi ʻi he kolosi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku ou fai eni, ʻoku ʻikai ke ko au. Ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. Ko e moʻui ʻoku ou fai eni ʻi he kakano. Hokohoko atu hoʻo moʻui ʻi he kakano. Ko e tui pē. Tui pē, fakafanongo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Hā e meʻa ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, tui pē. Fononga fakataha mo e ʻOtua, fakatatau ki hono ʻalu, hono finangalo maʻa. Tui pē. Pea ko e meʻa pē ia ʻa ia ʻoku tau tokanga ki ai he ʻaho ko eni. Tau laka fakataha mo e ʻEiki. Toku fakataha mo e ʻEiki ʻi heʻene folofola. Hā e meʻa ʻoku lea ki ai e ʻEiki, pikitaki, falala, moʻui ʻaki. ʻE kaungā Kalisitiane, ʻe hangē ko ia ʻoku lea ki ai ʻa e tohi Fakahā vahe 2 veesi ʻuluaki ki he 5. ʻAna pē ko ena tau fanongo. Tohi ki he siasi ʻi ʻEfesō. Ko e folofola eni ʻa e tokotaha ʻoku ne kuku ʻa e ngaahi fetuʻu ʻe fitu ʻi hono nima toʻomataʻu. Pea mo e tokotaha ʻoku ne hāʻelea ʻa e ngaahi tuʻunga maama koula ʻe fitu. ʻOku ou ʻilo pē hoʻo ngaahi ngāue, hoʻo fakaongosia, mo e faʻa kātaki, mo e ʻikai te ke makātaki ʻa e kau kovi. Pea pehē mo hoʻo sivi ʻa kinautolu ʻoku nau pehē ko e kau ʻaposetolo kinautolu, ʻo ʻilo ʻoku nau mātuʻaki loi, ʻikai ke moʻoni. Pea ʻoku ke kei kātaki pē mo fua fatongia ʻi hoku hingoa ʻo aʻu mai ki he taimi. Mālō ʻaupito ʻa e fai fatongia. Mālō ʻa e fai ʻo e ngaahi fatongia kehekehe ʻo e siasi. Kae talamai, ka ko e meʻa ʻoku ou koviʻia ʻe ko hoʻo hiki e ʻuluaki ʻofa. Mole ʻOtua. Ko e mole, ʻikai ko e hiki e ʻuluaki ʻofa, ko e mole ʻOtua. ʻIkai ke toe fai lotu ia ʻe he ʻOtua. Faifai pē ʻe koe ʻo ʻatamai, faifai pē ʻe koe ʻi hoʻo poto, faifai pē ʻe koe fakatatau ki ho loto. ʻO pehē ʻo tali ʻa Sīsū, ke fai pē koe hoʻo ngāue fakalotu, fai ʻaki pē hoʻo ʻatamai. ʻIkai, ʻikai ko Sīsū ia. Fai ʻaki pē ia hoʻo taukei, fai ʻaki pē ia hoʻo mafai, fai ʻaki pē ia hoʻo ivi. ʻIkai, ʻikai ko Sīsū ia. Ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻOtua. Pea ʻoku fiemaʻu ʻa ia ko e ʻofa, ko e uho ia moʻui ko e ʻofa. pau ke tau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa hotau loto, kotoa hotau laumālie, kotoa hotau ivi, kotoa hotau ʻatamai. Pea pehē foki ke tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi ʻo hangē ko ʻetau ʻofa kiate kitautolu. Ko e moʻui ia. Ko e māʻoniʻoni ia ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke tau talamai, mou fakatomala. Pea tau fakamanatu ki he meʻa kuo hinga mei ai. Pea foki leva ki he ʻuluaki ngāue. Ko e ʻuluaki ngāue, ʻa e ngāue pē ko ē naʻe fai ʻe Sīsū he kolosi. Ko e foʻi ʻuluaki ngāue. Pea ko e foʻi ngāue pē ena, ʻa ia ʻoku tau moʻui ai. Pekia ʻa Sīsū Kalaisi he kolosi, pea toe tuʻu mei he pekia, fai maʻu ai hotau fakatonuhia. Fakamolemole ai ʻetau angahala, pea maʻu ai hotau fakatonuhia, makatuʻunga pē he ngāue pē ko ē naʻe fai ʻe he ʻAlo ko ē. Kumi leva ki he ʻuluaki ngāue. ʻA ia ʻoku fiemaʻu. Fakapapauʻi leva ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū ko e moʻuiʻanga. Pea pehē mai leva e foʻi veesi, he ka ʻikai te ke fakatomala, ko ʻeku ʻalu atu ē, pea te u hiki ho tuʻunga maʻa. ʻO Tonga, ʻoku ou tui fakapapau kapau naʻe tā ʻe he siasi ʻa ʻeku malanga ko ē naʻa ku fai ʻi ʻOkalani. Pea naʻa nau tali ke nau fakatomala ʻo kole fakamolemole ki he ʻOtua he fai fakaetangata. Fai fakaetangata pē ʻa e ngāue. Lele pē ia ko e polokalama. Fakapolokalama pē ʻa e ngāue. ʻIkai ke kau ai e ʻOtua ia. Mālō ʻa e polokalama, mālō ʻa e hiva, mālō ʻa e ako Tohi Tapu, mālō ʻa e ako tisaipale, mālō ʻa e teuʻi e potungāue talavou, mālō. Ka ko e fuʻu poto polokalama ʻataʻatā pē. ʻIkai ke kau ai e ʻOtua ia. Ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai tefito ʻi he ʻofa, ʻikai ke tefito ʻia Sīsū Kalaisi ʻa e ngāue. ʻOsi moʻoni ʻa Kalaisi. Pea moʻoni ʻa e tengihia ko ē ʻe Sīsū ʻa Selusalema. ʻA Selusalema, ʻa Selusalema, ʻa e kolo ʻoku fakapoongi e kau palōfita, pea tolongi ʻa e kau talafekau kuo fekau atu kiate kinautolu. Hono tuʻo taha pe tuʻo ua ʻeku feinga ke tātānaki kimoutolu ki hoku lalo kapakau, hangē ko e tātānaki ʻe he motuʻa moa hono fanganga ki hono lalo kapakau, māfana, uouonga taha, fai taha, loto taha, tui taha. Kae talamai ʻe Sīsū, kae naʻe ʻikai te mou loto ki ai. Mou loto pē moutolu ke takitaha tuʻu ʻiate ia, ke takitaha fai ʻene fakakaukau. Ko e fili. ʻA ia ʻoku ne feinga fakaveteveteki ʻa e fakatahataha ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. ʻE kaungā Kalisitiane, pea ʻoku ou tui fakapapau, ko e meʻa lahi pē ia ʻoku ou ʻi heni ai he ʻaho ni, ʻe kaungā Kalisitiane, koeʻuhi ko e fakaʻamu ke mamata kiate kimoutolu ʻa e kakai kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo ui ke mou mavahe, koeʻuhi ko e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou fakaʻamu kiate kimoutolu ʻa ia ʻoku loto ke mavahe, tau fakapapauʻi ʻetau tali ʻa Sīsū. Pea fai ʻa e moʻui foʻou. Tuku ange kia Sīsū ke pule mo taki ʻi heʻetau moʻui. Pea koeʻuhi ʻoku teʻeki ai ke u foki ki Tonga. ʻA ia te u foki atu pē ʻo ʻalu he ʻaho Pulelulu ki Tonga. Pea ʻi he ʻalu ko ē ki Tonga, ʻoku ou loto ke fakamāʻopoʻopo ʻa e kakai talamai mei Tonga, Tokolahi e kakai ko e nofo pē ʻo tali mai ki ai. ʻOku ou fakaʻamu pē kia Sīsū, koeʻuhi ke ne hanga ʻo tokoniʻi e kakai. ʻOua naʻa faifai ange pea motu mai ha taha koeʻuhi ko au. ʻOua. Ko e hā e meʻa ʻe lava, ʻikai te u lava ʻo fai ha fakamoʻui, ʻikai te u lava ʻo fai ha fakatauʻatāina. Ko Sīsū ʻa e tauʻatāinaʻanga. Pea ʻoku ou fakaʻamu ki he taha kotoa pē ke tukupā ke ke motu. Motu mei hoʻo motuʻaʻi tangata. Motu mei he holi ʻo e kakano. Motu mei he holi ʻo e mata. Motu mei he ʻafungi ʻo e moʻui. Motu. Fai koeʻuhi ko Sīsū, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo ui koe. Pea ko e meʻa pē naʻa ku tali atu ki he kakai ʻenau ʻā, hoʻo motu ʻau kae fēfē leva e toenga e kakai? ʻOku ʻi ai honau laumālie. Nau fetuʻutaki ki he ʻOtua pea totonu ke nau motu pē. ʻOua naʻa muimui noa maʻu he maʻi hala ʻoku ou fou ai. Ko e anga pē eni e tauhi ʻOtua, ko e anga pē eni e talangofua mo fakaongo ki he ʻOtua. ʻA eni ko e ui ai au ke takitaha fakaongo ki he ʻOtua mo hono ui ʻoku fai. Koeʻuhi te ke moʻui ai. ʻOua ʻe fakakaungā motu, ʻoua ʻe fakakaungā ʻalu, pe ko e ʻuhinga pē ko e mahuʻinga ke fakapapauʻi e taha kotoa pē hono ui mei he ʻEiki. Ka ke tau papa. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo tataki koe tonu fakatatau ki hono finangalo, pea te ke aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. Kae kehe, ko ʻeku lea pehē pē koeʻuhi ko e lakanga foʻou ko ia ʻoku tau ʻi ai kau Kalisitiane. Pea koeʻuhi ʻoku ou loto ke u foki ki Tonga, ʻa ia te u foki ki Tonga ʻaho 24. Pea te u toe folau ki ʻAositelēlia, ki he fakaafe ʻoku fai mei ʻAositelēlia, ʻi he ʻaho 8. ʻAho 8 ko ia ʻo ʻAokosi. Pea te u toe folau ki ʻAmelika, fakaafe mei ʻAmelika, ʻaho 16 ʻo ʻAokosi. Pea te u toe foki mai ki ʻAositelēlia, ʻaho 30 ʻo ʻAokosi. Koeʻuhi ko e mali, ko e faiʻaho taʻu 21 ʻe fai ai. Fai ai ʻaho 21 ʻo ʻAokosi, ʻe ʻaho 21 ʻo Sepitema, mo e ʻaho 28 ʻo Sepitema. ʻA ia ʻe fai ai ʻa e ongo ngāue, ʻa e ongo fatongia ko ia. Pea ko ʻene hili pē ko ia, te u hangatonu mai ki ʻOkalani. Foʻi uike ʻe taha heni. ʻOsi ko ia, ko e foki ki Tonga. Pea ʻe ʻosi mo e foʻi uike ʻe ua nai ki Tonga, pea te u toe foki mai ki Nuʻusila. Fakaʻamu pē ke taimi lahi ke toutou ʻaʻahi mai ki Nuʻusila. Kae kehe, ko e ngaahi meʻa ia ke tau lotu hūfia. Tau ʻave ki he ʻEiki e ngaahi polokalama, koeʻuhi ke fafanga ʻe he ʻEiki ʻa hono kakai. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻa e meʻakai fakalaumālie ke moʻui ai ʻa e laumālie ʻo e kakai, pea langa hake ai ʻenau fiefia, pea nau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻi heʻenau moʻui. He ko ʻene moʻui lelei, maʻuiʻui mo iviivia ʻa e moʻui ʻa e kakai, ʻe lāngilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. Kae kehe, talamai ʻe ʻa e tō ʻa ʻIvi. Tō ʻa ʻIvi he ʻahiʻahi naʻe fai, koeʻuhi ko ʻene feinga ke fakatōpono ʻa e holi ʻo e kakai. Tau lelei. lelei mo ongoongolelei ki hono kakano ʻa e foʻi ʻahiʻahi naʻe fai ʻe he tēvolo. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ia ʻene pehē ko e, tā ko e ʻakau lelei ki he kai. Sio nounou. ʻIkai ke mafao atu ʻene sio, kae ngata pē he meʻa ko ē ʻe mate ai. ʻIkai ke ne hanga ʻo ʻilo, pau ke mate. ʻAho ʻe kai ai mei he ʻakau ʻe mate. Ka kuo hanga ʻe Sētane ʻo kui hono laumālie ʻo talamai ʻe ʻikai te mo mate. ʻOku ʻikai ke pule ʻa Sētane, ko e ʻOtua ʻoku pule. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tala ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ia ʻe hoko. ʻA ia ʻoku talamai ʻe he folofola, tau tuku ko e ʻOtua pē ʻa e moʻoni. Moʻoni tokotaha pē. Ko e kakai kotoa ʻi māmani, mo e faʻahinga kotoa ʻi he māmani, ko e loi kotoa. ʻOtua pē taha. Pea ko e feilaulau ʻe hanga ʻe Sīsū ʻo talaange ki he Tamai, fakatapui ʻa kinautolu kuo ke vaheʻi mai ke mau kaungā ngāue ʻi ho kosipeli. Fakatapui kinautolu ki hoʻo moʻoni. Ko e folofola ʻaʻau ko e moʻoni. Tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Ko ia, neongo ʻa e fai ko ē ʻa e tēvolo ʻanai, ka mālie foki ʻetau fakakaukau he naʻe fetaulaki mo Sīsū he toafa Siutea. ʻA e feinga ko ē ʻa e tēvolo ke ne hanga ʻo monokaki ʻa e ʻahiʻahi ko ē naʻa ne fai kia ʻIvi mo ʻĀtama ʻi he ngoue. Tō ʻa ʻIvi ia mo ʻĀtama. Ka ko ʻene feinga pehē, fai pehē kia Sīsū. Fai atu ia kia Sīsū, ko e moʻui ʻa Sīsū ia naʻe tefito ia he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke tefito ia he mā. Ka ko e ʻuluaki ʻahiʻahi ia naʻe fai ʻe he tēvolo. Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, liliu ʻa e ngaahi foʻi maka ni ke hoko ko e mā. ʻA ia ʻuhinga ʻa e tēvolo ʻoku halofia ʻa Sīsū. ʻAho ʻe 40 mo e pō ʻe 40 mo ʻene ʻaukai. Pea kuo ʻosi maimai ʻa hono sino. Fakakaukau ʻa e tēvolo, ko e meʻa pē ke monokaki ko e mā. ʻIkai, ʻoku ʻikai ko e moʻuiʻanga ia ʻo Sīsū ʻa e mā. Hanga pē ʻe Sīsū ʻo fakahā kakato kiate ia ʻa e moʻuiʻanga ʻa e nofo ai hono laumālie. ʻIkai ke moʻui ʻa e mā ʻa e tangata ʻi he mā pē. Ka ʻoku moʻui ia mei he ngaahi folofola haʻu mei he ʻOtua. Ngaahi folofola kehekehe pē, moʻui ia he fekau ʻa e ʻOtua, moʻui ia he lao ʻa e ʻOtua, moʻui ia he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, moʻui ia he konisitūtone ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa kehekehe tafe mai mei he fofonga ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku moʻui ai e tangata. Pea ko e meʻa ia ʻoku ke moʻui ai, meʻa ia ʻoku ou moʻui ai. Pea ko e feilaulau, hanga ʻe he ʻEiki ʻo taʻofi ʻa e loto moʻua ʻa e tangata. Talamai, ʻoua naʻa mou loto moʻua. Mātiu vahe 6, veesi 31 ki he 33. ʻOua naʻa mou loto moʻua ki ha meʻa ke mou kai, pe ki ha meʻa ke mou inu, pe ki ha meʻa ke mou ʻai, ha vala ke mou ʻai ki homou sino. He meʻa ʻe he ʻOtua, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku henga ki ai ʻa e Senitaile, ʻoku taau ia ke ʻatu maʻamoutolu. Ka ko eni ʻa e meʻa tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Ka ko kimoutolu te mou fuofua kumi ki he puleʻanga. Fuofua kumi ʻa Sīsū ke maʻu. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia. Ko Sīsū tefito mei ai ʻa e haʻu ʻa e ngaahi meʻa kotoa. Haʻu ʻa e poto, haʻu ʻa e moʻui ʻapasia, haʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, haʻu ʻa e tui, haʻu ʻa e ʻofa, haʻu ʻa e kātaki, haʻu ia meia Sīsū. Talamai, ka mou fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e māʻoniʻoni ʻaʻana. Pea ʻe foaki Foaki atu pē ʻa e ngaahi meʻa kehekehe. Ko ia ʻe kāinga Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fungani ʻa Sīsū Kalaisi, pe ke tuʻu ʻi muʻa ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ʻEiki ʻo e pule ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e ui ia ki he moʻui foʻou. Tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui. Pea ke fakapapauʻi ʻoku ʻEiki ʻa Sīsū ʻi hoʻo meʻa kotoa. ʻEiki hoʻo ʻatamai, ʻEiki ʻi hoʻo ngaahi meʻa fakasino, ʻEiki ʻi hoʻo ngaahi meʻa fakalaumālie. ʻOku ke fakaongoongo ki he ʻOtua he meʻa kotoa pē ʻa ia ʻoku ke fai ʻi hoʻo nofo māmani. Kae kehe, hangē pē ko ia lea kia Filipai vahe 1 veesi 21. Talamai, ka ʻi he ngaahi meʻa ni, ko ʻeku moʻui ko Kalaisi ʻataʻatā. Hanga he ʻaposetolo ʻo fakahā ʻi heʻene fononga ʻoku fai ko ʻene moʻui ko Kalaisi ʻataʻatā. Ko ʻene laka ko Kalaisi ʻataʻatā, ko ʻene fakakaukau ko Kalaisi ʻataʻatā, ko ʻene ngāue ko Kalaisi ʻataʻatā. Ha pē ha meʻa ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo ko Kalaisi ʻataʻatā. Pea ne lea mai ʻia Filipai vahe 3 veesi 7 mo e 8. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku lau ko e meʻa ʻi muʻa naʻa ku pōlepole ai, kuo loa ʻeku lau ia ko e koto fakamasiva, koeʻuhi ke fakakoloa kiate au ʻa Kalaisi. Pea talamai, ʻio, ʻoku ou kei lau ʻa e ngaahi meʻa kotoa ia ko e koto fakamasiva, koeʻuhi ko e fungani hake ʻa Sīsū Kalaisi. Fungani hake ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ia ne ʻaki ai ʻa e meʻa kotoa, koeʻuhi ke fakakoloa kiate au ʻa Kalaisi. Moʻoni. Ko e lea ko ē ʻa e ʻaposetolo, koeʻuhi naʻa ne hanga ʻo fakatangaʻi ʻa Sīsū Kalaisi mo e siasi. Talu e ʻaho ko ē naʻe hā ai ʻa Sīsū Kalaisi kiate ia he hala ki Tāmasikusi. Pea tō ʻa Paula ki lalo. Pea ne fehuʻi, ko hai ʻa ia? Tali ʻe Sīsū Kalaisi, ko au Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku ke fakatangaʻi. Male lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e ʻaposetolo. Naʻa ne pehē ia ko e lotu ē ʻoku ne fai. ʻA ia, ke fehiʻa ki he kau Kalisitiane, fehiʻa ki he kakai ʻoku nau fakahikihiki ʻa Sīsū Kalaisi, taki pōpula, pea fakahū pilīsone. Ne pehē ko e ngāue lelei. Toki lea mai ʻa Sīsū, ko au Sīsū ʻoku ke fakatangaʻi. Ke fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke fai. Ke fakatangaʻi e ʻEiki. Tokanga ʻaupito ki hoʻo ngāue ke fakapapauʻi ʻa Sīsū ko e moʻui foʻou ʻa ia. He ko ʻete toe fai ko ē moʻui motuʻa ke fakatangaʻi e ʻEiki. Toe fai ko ē holi ho loto, holi ho kakano, fakatangaʻi e ʻEiki. Pea ʻoku ou fakaʻamu, kāinga, ko e ui ko eni ʻoku ʻikai ko ha ui ia maʻa e feohiʻanga ko ē ʻa e mamahi. Ko e ui maʻa e kakai Tonga kotoa pē. Koeʻuhi ke nau hokosia ʻa Kalaisi, ke ʻEiki ʻa Sīsū heʻene moʻui. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua maʻau. Taha fakafoʻituitui kotoa pē. Ke ke tali ʻa Sīsū, pea tukuange ke ʻEiki ʻa Sīsū, pule ʻa Sīsū ʻi heʻetau fononga. Pea ke fakaongo taha ki he ʻEiki mo hono finangalo. Pea ke talangofua ki ai ʻo aʻu ki he mate. Hangē tofu pē ko Sīsū. ʻIate kimoutolu faʻahinga loto pehē, ʻa ia foki naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Loto. Hangē pē ko ʻetau fanongo ki ai. Neongo ʻene ʻafio he tatau ko e ʻOtua. ʻE anga he tatau ko e ʻOtua. Ka talaʻehai ko e meʻa ia ke haʻapuke ki ai. Ka naʻa ne fakamasiʻisimaʻi ʻe ia. Heʻene toʻo ʻa e anga tamaioʻeiki, mo ʻene hoko mai he tatau ʻo e tangata. Pea ʻi he ʻiloange naʻe hā ʻiate ia e tōʻonga ʻo e tangata, naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia. He ne hoko ko e fai talangofua ʻo aʻu ki he mate, ka ko e mate ʻi he kolosi. Tau fakafetaʻi, ko e tangata pē ia ko hotau monūʻiaʻanga pē. Hangē pē ko e lea ko ē ki ai ʻa e Saame 51 veesi 5. Talamai, naʻe fanauʻi au mo e nuʻia. ʻIo, naʻe tuituʻia ʻiate au ʻeku faʻē mei he manava, ko e koto meʻa angahala. Fānau tama ke mate, fānau tama ke angahala, fānau tama ke talangataʻa, fānau tama ke heuheu, fānau tama ke fānauloto. ʻE tangata motuʻa. Ka ʻi he ʻaho ko ia naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kia Mele, tala, ha ʻofeina ka ko koe, ʻoku ʻiate koe. Pea mou tafuʻua Mele, pea naʻe anga fēfē haʻu e fetapaki. Ka lolotonga ʻene mou tafuʻa, lea mai ʻa Mele, ʻoua te ke manavahē. He kuo pau ke tuituʻia, pea te ke ʻaloʻi ha tama. Pea te ke fakahingoa ia ko Sīsū. Pea hoko ia ko e lahi ʻi he kakai kotoa pē ʻoku fanauʻi ki he māmani. ʻIkai ke ngata ai, kae lau ia ko e ʻAlo Tapu ʻo e ʻOtua. Pea hanga ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua ʻo foaki kiate ia ʻa e taloni ʻo ʻene kui ko Tēvita. Pea te ne tuʻi ki he hako ʻo Sēkope, pea ko ʻene pule heʻikai ke ngata ha taimi. Talamai, hanga ʻe Mele ʻo fehuʻi, ʻe anga fēfē ʻa e hoko mai ʻa e meʻa ni kiate au teʻeki ke ʻilo ha tangata? Fanongo he tali ʻa e Laumālie ʻa e hoko mai e Laumālie ʻo e ʻOtua kiate koe. Pea ʻe fakamalumalu koe ʻe he māfimafi ʻo e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia ʻe ui ai ʻa e tama te ke ʻalo, te ke faʻi, ko e ʻAlo Toputapu ia ʻo e ʻOtua. Ko ʻene motu atu pē, tali, ko au eni ko e kaunanga ʻa e ʻAfio. Hoko mai kotoa ʻa e meʻa ʻoku ke finangalo. ʻAho ko ia naʻe tali ai ʻe Mele ʻa e palōfisai pea mo e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa. ʻAho ia ʻo e fakamonūʻia ʻo e manava ʻo e fefine. Fānau tama leva e fefine ke moʻui tefito ʻia Kalaisi. ʻA ia ko e tangata pē ia ʻe taha, ʻa ia naʻe ʻuhinga naʻe haʻu mei ai ʻa e fefine ko Kalaisi. Ko e tangata ko ia, ko ia pē ʻa e monūʻia. Ko ia ʻa e moʻui taʻengata. Ko ia ʻi mei ai e ngaahi faʻē fita. Ko ia ʻi mei ai ʻa e ngaahi fānau tama ʻa tangata. Ko e monūʻiaʻanga ia. Hoko leva ʻa e fefine ko e monūʻiaʻanga. ʻIkai ko ha malaʻiaʻanga. Koeʻuhi naʻe toʻo ia mei he manava ʻo Kalaisi. Ko e tangata pē ʻe taha ʻa ia naʻa ne foaki ʻene moʻui ke mohe he kolosi. Koeʻuhi kae moʻui ai ʻa e kakai kotoa. Fakatauange ke tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he malanga ʻa e tafu. Ke hokohoko atu ʻa e tāpuaki ʻo tataki koe ʻe he ʻOtua he moʻui foʻou. Pea ke langilangiʻia kakato ʻa ʻEne ʻAfio ʻi heʻetau moʻui. ʻĒmeni. 591 ʻo e himi. 591. Fakataha atu mei ai tuʻunga tauhi. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē, siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē, te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotuʻa, te ne tuʻu maʻu he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē, ʻo, ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē, lafi ʻe fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē, ʻilo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei hū mo ē, ʻoʻi ke maingai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete maingai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi, fiefia, haka he langi potutau ʻo mau lau mai. ʻE faifai ange pea ke fie meʻangāue ʻa kimautolu ko e kau angahala, ka taʻefeʻunga, ko e efuefu mo e kelemotu ʻi he ʻao ʻo e ʻAfio. Koeʻuhi ke fakahaaʻi ʻa hoʻo moʻui māʻoniʻoni. Pea mau lotu ki hoʻo ʻAfio, nautolu kotoa pē ʻa e kakai ʻoku nau tui ki he ui kuo fai ʻe he ʻAfiona, ke nau mamahi ki he moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Lata mai fakamolemole, lotu ki hoʻo ʻAfio. Fakatapui kinautolu ki hoʻo moʻoni. Ko hoʻo folofola ko e moʻoni. Ko hoʻo folofola ko e moʻui haohaoa. Fakatapui kinautolu he huafa Sīsū Kalaisi. Huafa pē taha ʻoku ke tuʻutuʻuni, ʻo fokotuʻu ʻi homau lotolotonga ke mau moʻui. Huafa pē ʻo Sīsū mei Nāsaleti. Pea ke tataki kinautolu ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke fakamoʻoni, fakamahino kiate kinautolu kuo ʻosi tāmateʻi honau motuʻaʻi tangata. Koeʻuhi ko e motuʻaʻi tangata ko e fili ia ʻo e moʻui, pea ko e fili ia ʻo e kosipeli. Ka mau kau fakataha mo Paula, ʻosi tutuki kimautolu ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko e moʻui ʻoku mau fai, ʻoku ʻikai ke kei ko mautolu, ko Kalaisi ʻoku ne fai ʻa e moʻui ʻiate kimautolu. Kae kehe, tāpuakiʻi ʻa e tangata mo e fefine, tamasiʻi mo e taʻahine mo e fānau ʻi he moʻui foʻou ʻa Kalaisi, pea taki ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fai ai pē homau fakamānako. Ko ia tāpuakiʻi ʻa e kakai kotoa pē ʻoku mau ʻi he falelotu. ʻOfa ke tokoni ʻa e ʻAfiona ʻi ho Laumālie, koeʻuhi ko hoʻo folofola. Koeʻuhi ke mau tui, tali ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki ʻemau moʻui, pea ke hokohoko atu hoʻo tataki. Ko e lotu ia mo e tuku kolōlia mo e fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni, huafa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.